ka muna Raya. Mag-start. Compress image lahat boy, image lahat, image lahat, image Arto lahat, Arto. Boy, galaw na, Arto. Pailto tayo, pailto. Si Seyna, pasali. L2 na lahat, L2. Sino pa walang party dyan? Compress muna lahat, compress ng lahat boy, compress lang. Si Scotty, pasali. Nahuli si Scotty, compress muna lahat. Okay na lahat ng party boy. Okay na ba? Namatay ang beda. Pa-check ako dun, Well. Okay na lahat. 3, 2, 1 drop image lahat. Image 3, 2, 1 drop L1 na boy. Bobo, sino Push nabigay red ko? 1. Sige, naunahan ko yan. Nako. Walang nasunod. Sige, papush ako. Papush boy. Papush ng L1, pasok L1. Gagi. Papush ako ng L1, papush. Sila wawa. Pasok na L1. L1 na lahat boy. L1 na. Pa L1 na lahat. L1 na. 8, 7, 6, Ano mo, 5, may nagbigay sa akin. Sino yan? 4. Boy, wag kayo magbigay ng party, boy. Compress muna lahat. Compress muna lahat, boy. Compress, okay na lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. Image na lahat kayo dyan, boy. Pa-mid. Tingin tayo mid. Tara, pa-mid, boy. Mid. Red 1. Sige, papush ako. Sige, papush ako. Wala nang skill yan, boy. Papush na lang, boy. Papush na lang. Papush ako. Naka-skill na lahat yan, boy. Huwag nyo na hintayin mag-city yung skill nila. Tignan nyo, nakakabitaw pa sila ng tornado, boy. Papush ako. Kalat na lang, pakalat. Sige, balagbag. Dito na lahat, pasok mid. Sino na wala sa party ko? Si Kane. Uy, tang na, na-DC ako. Compress na lahat dito, boy. Compress na. Mid na lahat. Mid na. Compress. 3, 2, 1 drop image nga lahat, boy. Image. 3, Nasa right side 2, 1. Ay, Tara, Pinoy. baba. Tara, pa right, boy. Pa right. Ready? Paakyat ka agad ako, boy. Paakyat. Ready, 1. Sige, naunaan. Boy, papush na ako, boy. Andito na ako sa taas, boy. Papush na Ayaw ako, boy. agad. Nako po. Sige, papush. Dito na lahat. R1 na lahat. Nako. DC ako, pre. Wait Boy, lang. sinusundan nyo yung ano, boy. Pa isa-isa, boy. Wag nyo nasundan. Dito na lahat. R1 na lahat. Pasok R, mga namatay, boy. R1 na lahat. Kailangan ko isang brawler dito, ha. Sino gusto sumali dyan, ha. Compress muna lahat. Compress na. 3, 2, 1 drop image nga. Pa R2 tayo. R2, boy. Image, boy. R2. Tara, baba. Pa L2 tayo, boy. Eto, boy. Ready? 1. Okay, back na. Pa L2 na. Silipin ko lang, Sed, L2 na muna. L2 na. 3, 2, 1. Tara, push pa L1, boy. Tara, push na L1. Clear dito, boy. Push na. Clear? Tara, baba. Patingin tayo mid. Nasa laser, Sed. Laser. Laser, oy, Pinoy. Tara, push. Laser. Tumatakbo pa L2. Red 1. Sige, papush ako. L2 ba to? Push ako. Push. Ayan, nasa ano. Push, laser, boy. Na-cancel pa. Sige, papush ako. Papush ako, Red 1. Sige, papush pa. Compress dito, boy, sa laser, boy. Compress ka, laser. Patingin ako, R1. Ano, kin? Okay, wait lang, boy. Laser muna lahat. Laser lang. Emission ko lang. Pareso ng tropa. Compress na. Okay na lahat. 3, 2, 1, tara. MH, R2 dito, macro. R2. R1, oy, Pinoy, pre. R2 balala, pre. R2, wala R2 dito. Compress muna Wala. sa R2. Ganyan na, mga kasalubong nyo, pre. 2, 1, tara, push na, boy. Tara, push na. Papush na ako. Kalat kayo. Red 1, sige, naunahan yan. Kalat lang, boy. Kalat. O, compress na muna sa R1, boy. Wala na tayong image, boy. Asang kata? Sir, kay Shed. Ito, paano na ako? Compress muna dito Para lahat. wala Dito pang na patay lahat. 8,
7, Nandun sa mid, sa mid, sa mid. 6, Mid baba, mid baba. 5, ito muna, 1 party, 4, Nagpa-L 3, side, nagpa-L, balala, 2, nagpa-L. 1. Red 1 sila, Quincy boy. Papatay na ako niyan. Compress na muna lahat, compress na. Asa nga ta? Pumasok ng L parehas 3, ha. 2, Dako, 1. dako. Trap image lahat. Tara, baba, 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 baba. Putang ina, naunahan na lahat ha. Kaya wala ako, sorry. Papush ako, L1 na. Nagsinuran na naman kayo, boy. Ayan na naman. Kalat, kalat. Left and right, pasok. Red 1. Sige na, push na, push na. Wala nang skill yan. Papush na agad ako. Papush, papush. Malilikuran lang kayo ng Tama mo kay archer. Josh. Sige, compress na L1 lahat. L1 Ay na muna na, lahat. balala pre, Oh, pushing na pre, balala. Red 1. Pushing na, pushing. Sige, pushing na balala. Galing L2. Red 1, sige, pabalagbag ako. Papush ako. Gamitin nyo lahat ng skill nyo, boy. Wag lang makase. Sige, pag naulines, balik na L1, boy. Pag nalinis, hagdan naman. Tingin tayo, hagdan, boy. Sige, ready? 1. Sige, naunahan yan. Back na. Hindi naman to yun. Eight. Back Pumasok ka, na, seven. Chino. 6. 6. 5. Back. Ready, Sa pre, back sa 4. 3. Magdi-DOD yan ha. Ready? 1. Pabiya ako. Pwede na yan. Abi na, gogo. Sige, pwede na yan. Pwede na. Galing hagdan. Oh. Galing hagdan. Red 1. Sige, patay na yan. Sige, pakitin nyo. Pasok na L. Pasok na muna L, boy. Bababa tayo, boy. Compress na. Galing hagdan. Patingin. Compress na. Okay na lahat. 3, 2, 1. Drop image nga, boy. Meme siya ako, Josh, meme siya. 3, 2, 1. Tara, baba. Red 1. Sige, babain nyo. Patingin tayo mid. Pamid. Akyat na kaagad sa mid. Akyat na. Nakancel na yan, boy. Nakancel na yung right. Red 1. Sige, pabalagbag ako. Pwede na lahat, boy. Pwede na lahat. Pabalagbag na lang. Akyat na kaagad. Paakyat na. Wag na kayo dyan sa baba, boy. Epes, akyat na kaagad. Malilikuran lang kayo, boy. Wait Dito lang na kay lahat. Josh, alanganin ha. Pasok na muna mid. May mga namatay. Pasok muna mid lahat, boy. Mid na lahat. Pasok muna. Compress muna, boy. Sabay-sabay tayo, boy. Compress na. Okay na lahat ng party. Okay lang ako, Sid. 3, 2, 1. Drop image nga. 3, 2, 1. Tara pa. Right side nga, boy. Right side. Right side. Tara, push right side, boy. Red 1. Nasa left side. Ang ano, balala. Sige. Pumasok kay mid Pinoy, right, nasa Dito right. muna mid. lahat. Dito muna lahat. Ay, nasa diba? Hanggang Galing dyan, hagdan. Red 1. Sige, pabalag. Wala. Compress nga muna. Nalikuran po kayo, boy. 3, Wala. 2, 1. Drop image nga, boy. Image. 3, 2, 1. Tara, baba na kagad. Mamamatay lang kayo sa MP. Pa-laser. Red 1. Pa-laser, pa-push. Nagpa-R2 sila. Putang ina nito. 3, 2, 1. Tara, push nga. R2, boy. Tara, pa-push. Papush ako. Red 1. Eto, boy. Umakit na. Papush ako hanggang R1. Nabot ba si Kawan? Nakabinin kay Josh ha, yun si. Yung wawa sa likod. Pinapatay lang kayo ng wawa, boy. Yung MC. Yung wawa. Ayan, galing R3, Red 1. Sige, naunahan nyo na. Pasok kayo R1 ha, mga namatay. Pa-R1. Pa-R1 ako. R1 na lahat, boy. Pa-compress nga sa R1, boy. Ang kalat. Compress nga muna lahat, boy. Compress R1. Huwag muna kayo gumalaw dito, boy. R1 muna lahat, boy. May scouter naman tayo, boy. Wag na kayo kumulit. L1 boy, clashing boy. Sige, compress na lahat. 3, 2, 1. Drop image nga, boy. Oy, pibalala yun pre ha. Image, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara, push ka agad ako. Push ka agad. Pa-tornado ka agad. Pagka 1. Pa-push ka agad. Pa-push. Tara, R2 side. Pa-push na kaagad. Pa-push. Ready? 1. Sige, naunahan na. Pa-push na. Tornado ka agad, boy. Na-tornado na. Pa-push na lang ako, boy. Na-tornado na yung right side. Left side na lang. Sige, pabalagbag ako, boy. Pa-push na. Epes na lang natitira dyan, boy. Balik kayo R1 pag naubos, boy. Balik L1. L1 pag naubos, boy. L1. Pag naubos, L1 na lahat. Papush Ay, ako. tinalibor na pre, L1 na, Red 1. Sagdan daw. Patingin nagdan. Sige, papatay ako niyan. Papatay ako ng demo pa. May demo pa. Papush ako ng L1. Oy, Pinoy, andun ha. Papush ako ng L1, boy. Drop image kayo dyan. L1 na lahat. L1 na. Compress muna sa L1 lahat. L1 na. Nakabinin kay Josh ha. Patay mo na lang. Dito ako, Sid. Pasok ka. Nakabinin na rin niya kay Josh, 7, patay mo na lang. 6. Box na. 4. 5. 4. 3. 2.
1, ready? 1, pwede na lahat, boy. Pwede na lahat, boy. Balagbag na lang, pabalagbag na lang, boy. Paubos na lang, boy. Paubos pa. Sige, pabalagbag, left and right. Pwestuhan nyo, boy. Left and right, boy. Left and right, paubos. May hagdan pa, si Dirk. Na-cancel pa. Sige, patay nga ako. Compress na dito lahat, boy, sa left. Left na lahat, boy. Left na lahat. Pa-left na lahat. Pa-left na, left na, left na. Compress na lahat sa left, boy. Gagalaw na tayo, boy. Compress na, boy. L2 tayo dadaan, boy. 3, 2, 1, drop image lahat. Tara pa, L2, L2, L2 na kaagad, boy. L2, L2, baba, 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 baba. Pa-R2 tayo, boy. Mag-R yan eh. Wag lang sila mag-mid. R2, R2. Compress muna sa R2 saglit, boy. Compress muna. 3, 2, 1. Tara, brawler. Push na lahat, boy. Push. Angkilin nyo lang, boy. Yeah, ready, 1? Sige, pa-push na ako, boy. Pa-push na ako. Pa-tornado na ako, boy. Na-tornado na yan. Galing hagdan, ha? Galing hagdan, ha? Galing hagdan. Lamang tayo dyan, boy. Pa-push ako. Lamang tayo dyan. Sige, yung box naman, yung box, ha? Paubos nung nasa box din. Sige, paubos nung nasa box. Pasok R1, mga namatay, ha? Ako sino patay sa akin? Sige, pasok R, mga namatay. Pasok R. Paubos ako, Yung nasa si hagdan, oh. Pre, Yung si nasa Eight, hagdan, Pre, nasa si hagdan, boy. Pabantayan ako, left and right, boy, ng hagdan, boy. Left and right ng hagdan, pabantay na lang ako. 7, 6. Box, yung Si box, Eight, Pre, pwede na, kanina red pa-combo 1, ng yung sa combo box. yun, Pre, oh. Yung outplayed, pwede na, patayin Okay. papatay yung kupal. R1 na lahat, boy, R1 na. R1 na lahat, pasok R1, boy. Galing R2, yung may tosa. Galing R2, ready 1? Sige, naunahan yan, boy. Naunahan, nakuha ang lot ni mo. Kiwad, kichino. Pasok nga R1 na, okay na lahat. 3, 2, 1, drop image na lahat. 3, 2, 1, tara, baba. Patingin tayo mid, sa mid galing, mid, red 1. Sige, pa-mid, paubos nung sa mid. Wag na, baba na. L1 na, diretso na L1, boy. L1 na, diretso na ako, boy. Diretso na L1, ready? 1, pwede na, boy. Pwede na, pabalagbag na ako, boy. Sige, pa-cancel. Akit na lahat, Kinabayan na yan. Akit na lahat, boy. Akit nyo na, paakit na. Quincy, Akit na lahat, akit na. Yung Quincy na lang. 3. Paubos ng mga archer. Compress na L1 lahat, boy. Walang L2 set, wala dito. Walang OT yung balala, pre. Sige lang, hayaan mo lang. Hindi namin alam. Hindi ko Pre. napapansin. Compress Nakita mo na ba yung L1. OT ng balala, ta? Wala pa. Hindi pa. L1 na lahat, L1 na 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Drop image nga lahat, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Ito. Wala rin sa araw, Pre. Sa Ito na pala. mid. Pwede na yung iba dyan, Red 1. Pwede na yung iba dyan. Pabalagbag na lang ako. Pabalagbag ako, boy. Sige, cancel yung Dirk. Nahawa ko na yung Dirk, ha. Sige, papatay nung Dirk. Sige, paakit na lahat. Galing Hagdan, hagdan. pre, ah. Sige, Si na-cancel Deres, yan, boy. Sige, na-cancel yan. Papatay ako. Nice combo, Axis. Si Dereso, Pre. Compress na lahat. Pasok mid, mga namatay. Wait lang, ha. Walang gagalaw dito, boy. Pasok ako mid, mga namatay, boy. Kane. Okay na. Boss ka. Compress muna lahat. Wag Yan. muna Ako muna, gumalaw, Raya. boy. Ikot lang kay Chino. Compress na 3, 2, 1, drop image lahat, boy. Image. 3, 2, 1, tara pa laser, boy. Laser nga, laser. Laser nga, laser, boy. Laser, Sige, tara boss, pa R2. Paubos ako ng R2. Ready 1? Sige, naubos na yan. 3, compress muna lahat. Pakapal, 3, 2, 1, tara pa R1, boy. Papush ako ng R1. Sige, Hindi pa ready ako. 1. Sige, papush ako ng R1, boy. Papush ako ng R1, nakatalikod lahat to, ready 1. Nakatalikod lahat to. Hindi Papush pa na lang ako, boy. Papush ako, galing hagdan, ha. Patingin ako sa hagdan, yung sa box pwede na rin yan. Sa hagdan, nakatingin ako sa hagdan, pa-cancel nga sa hagdan, ready 1. Wait lang, Kuya Bahad. Sige, Magkakaroon sa ako, Kuya hagdan, Bahad. papatay nung nasa hagdan, boy. Nakuombo pa ako ng cash. Sige, dito na, R1 lahat, boy. R1 lang lahat, boy. CD ako, Pre. Pakareso lang, Kuya Bahad. Sige lang. R1 lahat, R1. Compress muna kayo dyan, R1, boy. R1, Ako muna, Raya. namatay yung bida eh. R1 muna lahat, Raya, compress muna. na R1, boy. Galing hagdan, yung maoy, pa-cancel. Nice, cancel. Compress na, 3, 2, 1, drop image lahat. Tara, baba na. Tingin tayo mid. Akyat sa mid. Pwede na to. Ready? 1. Pwede na yung nasa mid. Pwede na, pabalagbag ako. Pa-cancel. Sige, ikot kayo, boy. Ikot. Nakatingin ako sa likod nyo. Sige, ikutan nyo. Pares ako, boy. Pumindot. Hold on pa sa akin. 8 Iwan. seconds pa. Sige. Compress na sa mid lahat, boy. Compress muna sa mid. Papatay tayo ng koti. Galing hagdan. Pasok lang, boss. Hagdan. Nice. Kuya Josh.
Compress na boy, compress na lahat, compress na. Akit tayo MF3, 200 PMH nga boy. Tara, baba, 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 pa-laser, akit na kagad. Pa-laser na, diretso boy, diretso na. Diretso boy. Pa-diretso na ako, diretso na ako. Left side natin ha. Akit. Platform muna lahat, kill OT lang tayo, tara, OT nga lang. Ikaw malilikuran siya, malilikuran ha. OT lang. O, tara, baba, likod natin ha. Tara, akit na. OT mo to, putang Dito ina. na Tara, sa ano, mid laser. Baba lahat, baba, tara, red one. Babain nyo, gusto nyo clash eh. Babain nyo na lahat, boy. Wag na magtira back, papush ako. Paubos lahat. Damay nyo na lahat, boy. Putang ina mo, cancel yung Putang ina nakaw na mo. wanit. Sige, papush ako hanggang R1. R2 kayo, boy, R2 kayo, Dan. Pakiloti nga muna, sa taas. Pa-dropping nga image kayo dyan. Pakil nga ng OT. Na-cancel yung nakaw ko, pre. Pakil ng OT, tas balik kayo R1. Balik na R1, boy, Macro, Tama niya, R1. Balik kayo R1. Sige, hindi, pinipilit nila eh. Balik kayo R1, boy, R1. Drop image kayo dyan, R1. Compress lahat tayo dito, boy. CD na yun, pinindot lang. 6, 5. R1 lahat, boy, Tumulong na R1, kami, boy, pre. R1. R1, di, may clashing dito, boy. R1. Eto, galing hagdan, ready one? Galing hagdan. Okay, makakanakaw ako, pre. Compress lang kayo kay side, pre, sa macro. Sige, compress lang dito. Sa R1 lahat, sige, boy, sabay-sabay tayo, image lang. Ray, pasok Ray, Ray. R1 lahat, boy, Ako na, sabay-sabay tayo mag-image. Boy, compress kayo sa party nyo kaagad, boy. Para walang maiwan, boy. Compress na, 3, 2, 1, drop image, 3, 2, 1, drop, baba. Okay na. Patingin tayo mid. Akyat nga mid. Wag na. Pa L1 tayo, boy. L1 muna Okay, lahat, naman. 46. Sige, L1 na lahat, boy. Akyatin nyo na L1, boy. Pasok L1, mga namatay kaagad. Pag namatay kayo, pasok L1, boy. Compress na L1 lahat. L1 na. 3, 2, 1, drop image. Tara, push up. L2 na. Kill OT tayo, boy. Pinipilit ang puta. Pa L2 tayo, pa L2. Tara, baba. Ayaw magwar muna ng mga tulonggis eh. Pakit ako, Expired na yata yan, pre. Bakit Hindi na? nila kasama yung mga killer. Tara, baba. Sige, Okay, sa ano ba, bilog nga BNB tayo, to, bilog nga tayo. Compress nga tayo sa bilog dito, boy. Bilog muna lahat. Tiray ako. Ayun na, galing laser. Compress muna saglit, boy. Compress lang saglit. 3, 2, 1, drop image kayo dyan. 3, 2, 1, tara, bigla tumakbo. push laser. Push tayo laser, boy. Andito sa laser. Ready, one? Sige, naunahan ko yan, boy. Pilis Papush kayo, ako. Push yan. Gago, push yan. Ubus ko ni Wahod eh. Hanggang mid, Second wave. Papush ako. Sige, na-tornado yung left side, ha? Na-tornado yung left side, boy. Sige, papush ako. Malilikuran lang kayo dyan, boy. Tingin kayo hagdan, ha? Yung outplayed, ha? Malilikuran kayo. Push, pasok mid mga namatay, ha? Yabang naman nung tagapas lang. Delay na. Pasok na mid. Pasok na muna mid lahat, boy. Pasok na mid. 3, 2, 1, drop image lahat. 3, 2, 1, tara, right side tayo, boy. Right side kagad. Papush kagad ako nito, boy. Wala na to skill. Red one. Putong ino, miss. Papush ako. Sorry, boy. Tumira. Gago, miss nga eh. Hindi talaga sa point of view mo makikita. Red one. Ay, putong mo. Paubos ako. Si Diretso, diba? Miss ako, boy. Galing hagdan, ha? Nakatingin ako, hagdan. Cancel to, boy! Hagdan! Cancel yan! Sige, paubos ako. Pa-cancel yan, boy. Na-cancel ko yung hagdan, ha? Yung umakyat. Sige, paubos ako. Sorry, galaw nga kayo, boy. Galawan nyo nasa baba, boy. Red one. Hagdan, Sige, ubos pa. Balik na R1 lahat. Balik na R1. Ayan, yung pa isa-isa. Wag na. Ayan nyo na yan, boy. Pa isa-isa. Kung Violente yun, isa na lang natitira, boy, wag nyo na pabulin. Balik na R1 muna lahat. Red Velvet. R1 muna. Compress na. 3, 2, 1, drop image tayo. Parto tayo. 3, 2, 1, drop parto na. Bababa tayo, boy. Baba. Bihi ko na nga. Pa L2 tayo. Pa L2. Akit na L2. Akit kagad. Akit na. Diretso. Red one. Sige, naunahan. Papush ako. Tornado na yan. Na-tornado na yan, boy. Papush ako. Ready? 1. Dito, boy. Sa left side nyo, ha. Sige, na-cancel pa yan, boy. Papush ako hanggang L1, ha. Tara, pa L1. L1 na. 4, 3, 2,
1. Yung demo. Pwede na yung demo. Pwede Meron na pa yung dito. demo ha. Yung demo ha, red 1. Yes, sir. Pwede na yung demo boy. Yung demo. Pwede na yung demo. 3, 2, 1. Yung destro Hindi naman. nakabihin Yung yung destro demo. naman. Yung destro naman. Pwede na yung destro boy. Sige, pasok L mga namatay boy. Pasok L. May nag-hit pa yung Top Quincy 3 oh. agad ah. Dito na lahat. Ano, L na Chino, lahat. sino? L na lahat. Galing L2. Red 1. Naku, hindi nyo na-cancel boy. Dito na L na lahat. Hindi ako Ray, Pa-compress ako sa L boy. Pa-compress ako sa L. Galing hagdan. Sige, nakatingin ako sa hagdan. Compress na boy. Compress na muna sa L. Compress na. Bababa na tayo boy. Mid 3, yata sila. Mid, 2, mid entrance. 1 drop image na lahat. 3, 2, 1 drop baba. Pamid tayo boy. Ready? 1 first target Flashing, lang flashing, boy. Push. Tornado kagad. Na-tornado na yung right Kita mo side. lahat yan, Papusta kagad ako. Na-tornado na yan boy. Sige, pabalagbag. Sino? Meron ako kay Chino. Sige, pareso ako boy. Dito na lahat. Sa mid na lahat boy. Mid na 7, 6. Sige, Yung boss Phoenix kind, boss ha, kind. yung Phoenix Try muna remix lahat ko. yan ha. Yung Phoenix boy, pwede na red 1. Yung Phoenix! Pinatay pa kayo. Yung Phoenix muna, papatay ako. Oh, compress Sakto na sa lahat, image. compress na muna lahat. CD ako Ray. Walang Gagalaw image na boss kind. tayo, paray tayo. 3, 2, drop image, tara, paray na. Akyat na kagad boy, akyat. 4, 3, Debatable. 2, 1. Pwede na, ready? 1, tornado, red 1. Sige, pabalagbag na ako. Pwede na lahat yan, boy. Pabalagbag, may nasa R2 banda pa. Yung galing hagdan, red 1. Sige, na-cancel yung mga Meron kay sortie. Chino. Galing 7 seconds hagdan, kay patingin Chino. lang ako hagdan, boy. Galing hagdan, red 1. Sige, naunahan yan, boy. Sige, pabalagbag ako. Sige, wag nyo lang babain, boy. Wag nyo babain para hindi tayo Okay, ano mo? Sige, wag nyo babain. Nalilikuran sila dyan, boy. O, pwede nyo na babain. Palinis na lang Abal ako. gago. Palinis na ako sa baba. 7, 6, 12 pa pala. 5, 4. Pasok lang pre, magnanakaw Pwede tayo nyo nasa pre. box, red 1. Sa box, boy. Yung demo. Yung wawa, papatay nga ako nyo, Duncan. Tara, balik na Hindi R1. naman sige boss. Boss R1 na lahat, R1 na, boy. Gagalaw tayo, pa-R2 tayo, boy. 3, Hindi naabot pre. 2, Pre. 1, drop image. na. Tara, pa-R2 na lahat, R2 na. R2, baba tayo, Takbo. baba. Hayaan mo na yan. Pa L2 tayo, pa L2. Red 1. Tara, push ako L2 boy, papush ako ng L2 boy, papush. Red 1, sige, na-cancel pa. Akyat na lahat, akyatin nyo na boy. Akyatin nyo na, malilikuran lang kayo dyan. Akyat na lahat. Akyatin nyo na lahat, Archer, diskarte Archer boy, left and right. Pasukin nyo na. Red Velvet, pasok left. Pasok. Wag na kayo magtira back boy, nauunahan na rin namin eh. Wala na yung skill. Pasok daw pre. Pasok L. 4, 3, 2, Takal naman ang 1. cooldown. Yung sa box ah. Compress na lahat. Compress na L1 lahat. Habol kami dyan sa L2 ah. Compress na lahat. Oh, yung gago may tumitira. 3, 2, 1. Drop image ka kayo. Image na. Trapa L2 boy. Brawler sabay. Gilid lahat. Gilid. Ready 1. Sige, naunahan. Papush ako. Ubus na yung unahan dyan ha. Patornado. Paubos pa. Papush ako. Epis na lang natitira dyan. Sa box na lang. O, balik kayo L1. Balik L1 kaagad pag naubos na. Sige, L1 lahat. L1. Dyan lang muna sa L1. Pabalagbag ako pag nasa L1 ha. Baka meron eh. Patay ako. L1 Hitable, lahat. pre. L1. O, Hitable yan, yung hitable next, na. O, pwede na. Pabalagbag na lang ako. Pabalagbag. O, compress na muna sa L1 boy. L1 Ako muna muna lahat. Ray, ako muna Ray. Ay, save. Compress na kaagad. Padrop ako MH, L2 tayo, L2. 3, 2, 1 drop L2. Sa R1 sila pumasok eh. Tara, mabilisan. R2 na, R2. Baba. R2. Akyat kagad R2 boy. Akyat. Pa-compress muna saglit. 3, 2, 1 drop push na boy. Tara, kapal na. Yan. Sakupin nyo yung yung boy linya. Push, red 1. Papush. Tabog yung bypass yung vodka pre. Papush na. Hagdan sa dapa, hagdan. Oh, yung hagdan daw. Patingin ako sa hagdan. Hagdan, 3, 2, 1, babayin nyo na pa laser. Papush ako laser boy. Paubos ako dyan. Paubos ako laser boy. Paubos ako dyan. Meron ba dyan?
Pasok mid, pasok kayo mid, Triple pasok caution mid, naka-BNN, pasok mid, tangin pasok na, mid, pasok mid ah. Sa mid boy. Pamid daw, pre. Sa mid. Wala kayong Full boss nakapatay dyan. combo SP 8, 7, 6, Si outplayed 5, Rush daw niyo si outplayed, pre. 4, 3, 2, 1, red 1. Pwede na. Papatay na. Compress na lahat boy, compress na muna lahat. Mga namatay, pasok mid muna lahat. 3, 2, 1, drop Gia. image. Magpapalep tayo boy. 3, 2, 1, tara baba. Left. Okay na. Akit na kaagad boy ha, pag naunahan na namin ha. Akit na red 1. Sige na, akit na. Akit na kaagad boy, akit na. Tara pa L2 boy, pa L2. Gago, minakombo pa yung Yung Pa naka L2, naka-BNN. Pa L2 muna lahat. Pakapal muna tayo L2 boy. Kung saan namatay si Ray? L2 muna lahat. 3, 2, 1, tara baba. Pa R2 nagbabakbakan. R2 ba? Tara pa R2 boy. R2 ah. Left and right sa open nyo red 1. Sige lang. R2 na lahat boy. Sa open nyo yung R2. Sige, ubusin nyo. Push na hanggang R1 nga. Push nyo hanggang R1. R1 Push nyo hanggang R1. Papush ah. Boss Ready Ken, 1? revive mo na lang, boss Ken. Ito pa, kakapasok na yan. Pwede na yung R1. Sige, na-cancel yung right side, boy. Sige, papush ako. Palinis, galing hagdan, ha. Sige, na-cancel yung outplayed. Sige, palinis. Gago yung may tosa. May res ako. Sige, reso mo ka, boy. Balik na R1 lahat. Tang ino yung may tosa. R1 na lahat, boy, R1 na lahat. Okay na lahat ng party. Bababa tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Image na lahat, boy. Tingin tayo mid. Palinis nga ng mid kagad. Palinis kagad ng mid. Red 1. Gago, sino yun? Yung Dirk, yung Tyler. Palinis kagad. Kay Chino. Wait lang, boy. May namatay tropa. Balik muna lahat dito sa mid. Mid muna lahat. Hayaan nyo na yung MP dyan, boy. Ako na pare. Kaya wadra image mo Compress na. Gagalaw tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Palinis yan. Red 1. Palinis yan. Hanggang laser ata. Laser ba? Malilikuran kayo ng balala. Yung balala. Galing left. Sige, na-cancel lang, boy. Sige, nice cancel. Red 1. Sige, paubos pa ako. Push tayo hanggang left. Push ako. Papush ako hanggang left, boy. Papush ako hanggang left. Ready? 1. Sige, papush ako left. Pasok left, baka namatay, ha. Pasok. Habol kayo left. Puking ina mo, Tibor. Pasok left, mga namatay. Habol nga dito sa left muna. Left muna lahat. Akit na Archer. Ay, Epis pala. Pasok left, pakapal muna tayo, boy. May mga namatay. Left lahat. Compress muna lahat, boy. Sabay-sabay tayo, boy. Compress muna left. Galing hagdan, ha. Sige, boy. Dito lang. Chino, dito ka muna, boy. Sinusundan ka, eh. Oy, dito muna. Tangina talaga, senior, 3, 2, 1, drop image lahat. 3, 2, 1, tara, baba. Pamid. Balala mid. One party lang pala to. Pwede na to, red 1. Sige, tara, baba na. Baba na. Tara, pa-right demo. Red 1, sige, na-cancel yan, boy. Sige, pabalagbag ako. Dito muna sa baba, ha. Sa baba muna lahat, Baba muna lahat, paubos yan. Gagong tagal nyo naman patayin yan. Yung sa laser pa, 3, 2, 1, tara, akit na R1, red 1. Yung bubbles. Sige, hawakan ko yung bubbles. Sige, boy. Sige, paubos pa ako dyan, Ubus pa, red 1. Sige, pa-cancel ako. Sige, cancel pa, nahawak ko yung bubbles, ha. Sige, paubos pa. Pasok R1 mga namatay, boy. Dito na papasok sa inyo si Cash pa naka-BNN si Sige, Cash. na-cancel ni Pax. Dito na lahat, R1 na lahat. Ang ilang GN niya ng puta. Nag-image ako Ray, R1 na lahat. 3, 2, 1, drop image. Magpapa R2 na. R2 lahat. R2. Yung Dirk, ha? R2, baba. Malilikuran kayo dyan, pre. Huwag kayo magpahuli. Patay ka kay Ray. Baba. Tara pa, dito sa baba, red 1. Pasabay ako. Tara pa, L2 na. Eto na, galing L2, ha. Galing L2, boy. Ready? Galing L1. Red 1. Sige, papush kagad ako. Sige, na-cancel pa yan, boy. Papush ako L1, boy. Papush kagad. Ge, push hanggang L1, boy. Ako lang namatay doon. Fuck. Push L1, boy. Puking ina mo, naka-cancel. Push L1. Oh, gits lang. Push L1. Palinis ako sa L1. Nasa L1, Sa L1 pa. Hitable pa. Nagbabaan na. Push ako. Dito na, may nagreso sa akin. L1 lahat. Compress mo na L1 lahat. Si Ray namatay, gago.
L1 muna lahat, boy. Wag muna gumalaw. Wag muna gumalaw. Dito muna lahat. Dito muna lahat. Dito muna lahat. Pasok ko, Ray. CD ako, Ray. Pasok, MH mo na lang. City kita. Galing L2. Okay, Galing MH L2. Galing L2. Galing L2. Compress na. 3, 2, 1, trapa L2 nga. Red 1. Inabot. Yung Tyler ha. Yung Tyler ha. Push nga ako. Baba. Tara baba. Baba. Laser. Papush na laser. Lawan. Papush ako laser, boy. Paubos pa. Sige, na-cancel po yan, boy. Galing L2, R2 banda. Red 1. Nare-revive ko dyan Sige, siya. na-cancel yan, boy. Na-cancel yan. Wow, di ko nag-skill popo. Palawan. Wala ka ba? Tara pa, R2 nga. Nabuhay si Ray doon. R2 tayo, boy. R2. Linis na ba dyan? Meron ako. Linis na ba? Sige, laser na Red 1. Laser pa. Sige, laser pa, boy. Laser Pasok pa. kay Chino. Laser pa, pasok kayo mid. R, Pasok R, kayo. Oh, sige, R daw. R na. Pasok kayo, R. Ito pa, Pumasok second kayo, wave. mid balala. Pumasok mid Second balala. wave. Pasok kayo left. Right. Sorry. Right. Pasok kayo, right. Tara, pa right. Pereso ka, madam. Tara, pa right. Papush ako sa right, Red 1. Patay ako. Papush ako sa right. Papush ako sa right. Sige, pasok, boy. Right, pabalagbag ako dito sa Layo mo na ako kay Josh, ha. sa right na. Pasok kayo right. Akit na kagad mong nasa baba, boy. Akit na. Red Velvet, akit mo na lahat. Patay si kay Josh. Akit na. R1 mo na lahat, boy. Ako mag-MH, Ray. Compress Revive mo na yan, kay muna, Josh. pakapal muna sa R1. Akit muna lahat, boy. Akit muna lahat. Bababa naman tayo, boy, eh. 3, 2, 1 drop MH na lahat. 3, 2, 1 drop baba. O, habol tayo dun. Tara, pa-laser. Laser ba? L1. Silipin ko. L1 nga, boy. L1 nata. L1 ba? Tara pa L1, boy. L1. Wala. L1 Ito na lahat. L1, Red 1. Pwede na. Isang L2. Pwede na yung L1, ha. 3, yung archer muna. Yung archer, ha. Yung archer, mapapatay Mid yung laser, archer. mid laser side, mid laser. L1 na muna lahat. L1 na. Bababa tayo. 3, 2, 1 drop image nga, Member boy. natin, Ray. Wala na. Image nga, boy. Image, boy. Ray, ikaw nga, Ray. Image. Kinabubuhay. Baba, pa-laser na. Papush ako laser. Papush ako laser. Wala na? Galing Push right side, ha. pa, Dito laser. pa. R2, laser. Olo ko. Tang ina yun, nagpa R1. Sige, R1, push na nga R1, boy. R1 na. R1 na nga. Andito na lahat. R1. Akit na R1. Nagpa-laser na naman. Poke ng ina talaga, oh. Akit na R1. Ang gulo nyo. Putang ina, laser. Kuya Wahad, pre, pasimuno. R1 Yung nga puro muna. pre, ha. R1 nga Portal, muna. pre. R1 nga muna lahat. R1. 4, May sinusundan ako dun eh. 2, 1. Red 1. Compress na R1 nga muna lahat, boy. R1 muna lahat, boy. 4. Pre, papalagay Ang itabol ay. sagdan na. Ay, sa ano, sa box. May BIR pa, pre, ha. Red 1, sagdan. Itabol na yan, ha. Sa box. Oh, compress muna lahat, boy. Compress na, Alright, pa-drop nga ako, image, boy. 3, 2, 1 drop image lahat. Tara, baba. Laser, pa-laser, Red 1. Yung amulet, ali. Sige, paubos Yung maoy, pa. pre, yung maoy. Sige, paubos ako dyan. Tara pa, L1. L1 side tayo, boy. L1 side. Tara, push. Push L1 side. Hanggang L2. Papush ako hanggang L2 nga, boy. Tara, 1. Papush ako. Ready? 1. Okay, papush pa. Tara, baba. L1 tayo. Balik L1 na. Ang kalat nyo, boy. Tangina, okay naman yung first run natin. Pwede na nasa box. Itabol to, Pwede pre. na. Itabol to, ha. Putang na mo, kala ko tatamaan ako. Diretso ka? Putang mo. Roleplay ka. Putang Ano ina. mo ka? 8. Pre, ha. Sila, ano, 7, pre, ha. Sila po ako. 6, 5, 4. Nakabihin na yan, DDS, pre, ha. Nakabihin na yan, ha. 2. Yung Queen City. Yung R, pre, One, nakabihin red na yung one. R, pre. Oo. Pwede na nasa box, boy. Lumatog pa. 4, 3, 2, 1. Yung sa box lahat. Pwede na lahat yung nasa box, boy. Pabalagbag ako sa box, boy. Sige, pwede na yan lahat sa box, boy. Pwede na lahat. Ready? 1 sa box lahat. Pwede na yan, boy. Pabalagbag ako. Balagbag muna sa box. 3, 2. Pwede na rin yung MP. Pwede na rin. Yung MP. Pwede na rin yan. 4, 3, 2, Pumasok ng Arced, ha. Balala. 1. Dito muna lahat. Yung sa box, sila Quincy na naman, ha. Ready? 1. Magdi-DOD lang yan. Red 1 yung Quincy. Papatayo ko. Ba, di inabot isa. Dito na lahat yung nasagdan. Red 1. Wala yung Michigan Chino.
Paubos nga muna, boy, paubos. Yung Wawa, red one. Dito muna, yung L1 muna, L1 box muna lahat. L1 box muna Hindi ako lahat. emis ka Josh. Wait lang ka L1 Josh. muna box, L1 muna. Oh, compress na lahat. Pasok L mga namatay, boy. Pasok L mga namatay, pasok L mga namatay, boy. L na lahat. Compress na. 3, 2, 1, drop image. Tara, baba, lahat, baba. Pa-mid, tingin sa mid, wala. Tara, pa right, baba, red one. Eto, miss la. Tara, baba na, wag nyo nabulin. Tara, pa right na. Papush na ako right, papush na, na-cancel na. Na-cancel yung right side, boy. Right side, na-cancel na, boy. Papush na ako, yung right side nyo pa. Akyatin nyo na, malilikuran lang kayo, boy. Yung hagdan, pa-cancel ako sa hagdan, boy. Pa-cancel mo na sa hagdan. Pasok right, mga namatay. CD. Pasok right. Pasok right lahat. Pasok right. Compress muna sa right. R1 na. 3. Kachino, compress Kachino. Compress na. R1 muna lahat. Ikaw, Ray. R1 muna lahat. Sige lang. R1 muna lahat. Compress muna lahat. 3, 2, 1 drop image lahat. 3, 2, 1 drop. Baba. Pa-laser. Sakupin nyo lahat, boy. Ready? 1. Sige, naunahan yan, boy. Papush ako. Tornado kagad. Second wave pa, bala. Oy, Pinoy. Papush pa. Ready? 1. Sige, naunahan pa yan, boy. Papush ako. Sige, papush ako, boy. O, linis na. Sino, ibalik mo ka R1, boy, yung macro mo. R1 side, R1. Ready one sa harap ah. O, sa harap pa, sa R1. R1. Balik kayo, R1, boy. Pumasok balik kayo. Archer party ng Ara. Sige. Maraming tao sa R1. R1. Sige, balagbag tayo, boy. War naman kailangan natin eh. Ang ina mo. Pakyat R1, boy. Wala na ako ng 8, skill 7, boy. 6, 5, Huwag 4, lang kayo ng par. 3. Sa box, ready? 1. Sa box, Kachino, boy. malayo ka sa amin. Sa box, Hindi kita marereso dyan. Yung sa box, pabalagbag ako sa box. Sige, paubos pa yung galing hagdan. Red 1. Yung Amlet. May magagaling R2 red 1. Nako. Ready? Yung R2 nga, red 1. Brawler. Gago ka. Papatay ako ng R2 Sa hagdan na patingin na may mga sword. Hanggang R2 balala. Sige, pareso nga muna ako, wala ba? Kasi diretso, pre. Wait lang. Rereso, R1 muna kayo, boy. R1 muna R2 lahat. balala, R1, pre, sige, boy. Dikit. R1 Hindi muna ako lahat, okay, wait lang, boy. R1 muna lahat, R1. Compress na muna lahat, compress, boy. 3, 2, 1. Galing Arto, red 1. Sige, papush na ako, boy. Papush ako. Nakatingin ako hagdan, boy. Sige, nice lane. Yung wawa, Ready? pre. Yung wawa, One sa hagdan pa. Galing likod, galing Hagdan palikod. pa. Wala akong kasama dun. Sige, pabalagbag ako. Paling likod, na likod, boy. Sa hagdan, boy. Gusto sana Ay, yun, boy. party natin. Galing hagdan, pasok ar. Sige, ubos pa, boy. Paubos pa ako, boy, galing hagdan. Galing hagdan, boy. Sige, paubos pa. Ubos pa, galing hagdan, boy. Sige, R1 na lahat. Ako na, Ray. Pasok R1, boy. Compress na lahat. Pingin SP Nel, may SP ka extra Nel. Sino yun? SP? SP. 2, Wala, SP 1, Pat. 1, tara, baba. Ay gago na DC po. Baba. 120 lang tong SP Pats ko yan. Pamid, red 1. Pwede Hitabol na lahat. yata. Pwede na lahat. Pabalagbag ako. Pahawakan ako ng mga sorty, boy. Pabalagbag. Pwede na lahat, ha. Red 1. Pwede na lahat, boy. O, tingin naman tayo likod. Brawler. Kailangan brawler. Tingin likod, ha. So, compress na lahat. Sagdan. Ay, Pinoy, pre, left side, pre, Boy, kita namin. Compress na. Bababa tayo, boy. Compress, Sige pre. lang. Dito muna lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. Left side na kagad. Akyatin nyo na lahat kagad to, ha. Akyat na kagad to. Malilikuran kayo. Red 1. First target! Push kagad! Papush ka agad ako. Papush pa akyat. Epes akyat din. Epes na lahat. Malilikuran lang kayo dyan. Papush na ako, boy. Papush na. Pasok left mga namatay. Papush left. Brace sa akin. Akyat na lahat. Akyat Ayun, na, namatay pati si Epes akyat. Akyat na. 8, 7. Pabalagbag ako. Andyan din balala, boy. Pasok na left. 7, 6, 5, 4, Plug muna, pre, ha. Nakaw lang tayo, par. 2, 1. Ready? 1. Yung sa mid pa. Pwede pa lahat yan. Yung nasa mid box.
Yung nasa mig box, yung call it karma boy. Yung mga sordi. Andyan pa mga sordi ah. Compress na lahat, sige. Compress na lahat. L1, pasok mga namatay boy. Compress muna saglit boy. Nagnakaw ako, Ray, Wala ako. Compress Eh, na, okay na compress pala, na. nag-image yan. Si Ike, sorry. Ito boy, demo boy, Gago, pumatok ba't boy. napatayin? Gago. Saka, ano? Boss Send. Kain, pasali si Portal. Boss Sa Kain, box pre. muna, sa box muna. 4, 3, 2, 1. Ready 1? Pwede na boy. Pwede na yung nasa box. Pwede na yung nasa box muna lahat. Papatay yung nasa box. Pabay ka agad ako ng mga ano boy. Destroyer. 3, 2, 1. Tar pa L2 nga, L2 nga, L2. Akit na L2. L2 na. May Pinoy dyan. L2 na. At tara, baba. Balik na. Ubus na. Nalubog kasi. Balik na L1. Oy, pre galing L2 pre Sige, Ayun, no, pushing, no. sige. L1 muna lahat. Roller, L1, galing na L2. Red 1. Ayun. Tara, papush nga ako. L2 boy. Tara, papush nga ako. Push. Ready 1. Kaming walang MH, pre. Putang ina mo. Sige, ubus na. Balik na L1 boy, balik na L1. L1 muna lahat, L1. L1 muna lahat, L1. Compress na sa L1 boy, sorry. Dali ako. Compress na sa L1. Ayun oh, yung FS. 3, 2, 1, drop image ka lahat boy. Bababa CD tayo. ako, Ray. Try, may image ka. 3, 2, 1, tara, baba. Pamid. Paubos Sige, na. Akit na lahat. Sige lang. Akitin nyo na mid. Sige, titingnan ako likod nyo. Sige, palinis ka agad ako. Sige, linisin nyo palinis. Pasok mid mga namatay ah. Makro ka nga, Sid. Makro ka nga. Sige, hindi. Compress nga sa macro na siya, pre. Compress na dito. Compress na agad boy. Compress na. Hanap ka agad macro boy. 3, 2, 1, drop image lahat. Tara, baba. Eh na, makakasalubong na. Parait. Sige, naunahan yan boy. Basag na yung unahan ha. Sige, papush ako. Hanggang R1 na to ah. Hanggang R1 na to boy. Palinis lang ako dyan sa baba. Tara, push sa taas. Papush sa taas. Papush na. Papush na ako sa taas boy. Papush na ako sa taas. Papush na. Akit na 4, Galing pagdan, Sid. Galing 3. pagdan na. Akitin nyo na lahat. 2, 1 sa box. Pwede na yung sa box. Pwede na yung nasa box ha, Red 1. Pwede na yung nasa box boy. Pwede na yung nasa box. Sa box. Akit na lahat. Akit na. Galing hagdan. Tornado to, Red 1. Gago, namatay kayo. Dun saan yun? Isindo, pre. Puking ina mo. Pasok na Kailangan R1. mo sa Galing R2, Red 1. Galing R2. Sige, naunahan ko yan. Sige, naubos pa yan. Tong ino mo yung sendo naka-free hit. No, dalawang ano. Isindo na yun. 4, 3. Yung silang Wincy ha. Pwede na, Red 1. Silang Wincy boy. Pwede na yan. Mga Archer party. Compress na. Pasok R1 na. Ako, Ray. Pasok R1. Galing hagdan. Compress na lahat. Magpapa-laser. R2 tayo. Compress na. Okay na lahat ng party. 3, 2, 1, tara pa R2. Drop image lahat. Tara pa R2. Ang ganda ng wave natin. Dami natin Pa R2 muna. Tara, baba. Compress muna sa bilog. Compress muna dito sa bilog. 3, 2, 1, tara pa R2. Pa L2. Red 1. Uy, bobo ka. Pa L2 na. Akit na kagad L2. Sakupin nyo yung right side. Tas, paling kayo left side ha. Sige, paubos na ako dyan. Tara pa L1 na. Paubos Drag boy. lord, pre, Pa L1 na. Papush Drag L1. Papush na L1. Papush na. Ready? 1. Saan ka punta? Balik na L1. L1 na boy. L1 na, hayaan nyo na yun. L1 na lahat. Silipin ko lang. L1 na lahat. Mid, oy, Pinoy, pre. Compress na muna lahat. 3, 2, 1, drop image lahat. Image yung walang image. 3, 2, 1, drop baba. Tara, pamid tayo. Pamid. Sakupin nyo left and right. Ready 1. Sige, naunahan yung dirt. Papush ako. Papush ka agad ako. Walang nakabantay na brawler doon, boy. Pwede na atin na to. Ready 1. Sige, boy. Papush ako. Paubos pa. Ready 1. Palinis pa yung right side pa. Meron pa sa right side. Sige, ubos pa. Balik na dito. Macro na. Hanap na si macro. Macro. Pasok mid mga namatay, boy. Namatay. Ray, FB mo na lang sarili mo. Compress na. Drop city. 3, 2, 1, drop image lahat. 3, 2, 1, tara pa right side na boy. Right side tayo. Right side na. Papush ako. Tumatakbo na R2. Pwede na to. Red 1. Pwede na yung nasa box. Yung sa box pwede. Putong ino yung bubbles. Paubos ako. Sige, ubos pa. Yung wawa kumakombo boy. Yung wawa kumakombo.
Yung DN, ayan, next one. Paubos na, ubos na. May magagaling R2 ata. Compress na R1. R1 lahat, R1. May magagaling hagdan. R2, R2, Red 1. Nice wad. Nice one, Kuya Wad. Galing hagdan sila Derka, Red 1. Natusok ang Putang ina gago. mo, nag-sync yun ano. Bro, Natusok ang gago. Tangina mo. Wait lang. Okay na yung nice namin, namatay pa kayo. Bobo. R1 na lahat, Wari R1. na habol. R1 na lahat. Ako na R1. muna, Ray. Ako na muna, Ray. R1 muna lahat, boy. Wag na makulit. 3, 2, 1. Drop image. Tara, baba. Pamid. Ang dami ng Wala sa demo, mid. gago ah. Pamid. 7, 6, 5, 4. Pwede na, Red 1. Pwede na, boy. Pwede na, boy. Babalikan natin yung demo, boy. Palinis kagad ako Yung niyan. Balala nasa Ela. Said, yung Papalinis Balala nasa kagad L. ako, palinis. Yung cash G pa. Yung cash G. Balala Three. L1 ah. 2, 1, tara baba, pail na. Balala na tayo, boy. Pail na, papush ka agad ako. Yung right pa, cancel na yung right, red 1. Pa-right na, papush na. Yung iba pa left, boy, paling kayo kaagad, boy, red 1. Sige, paubos pa ako, boy. Sige, akitin nyo na yan, palinis pa. Palinis na lang, boy, palinis. Yung Hamlet, kumukombo. Pasok left. Bili ko yung Wad, di ka namatay dun ah. Pasok left. Ayun na, galing L2. Sige, ubos po. Ubos pa L2, galing L2 ha. Sige, paubos pa ako, boy. Papush ako ng L2, yung sendo na naman, no. Papush ako L2, boy. Papush ako ng L2. Boss kayo, dikit ka para makapalag ka. 6, 5, 4. Pwestuhan nyo na sa box. 3, 2, Hindi si Gia. 1. Ready? 1 sa box. Pwestuhan nyo yun nasa box, boy. Left and right lang. Makakit na sa hagdan si Dama. Sige, boy. Nakatingin ako sa hagdan. Red 1, sa hagdan. Sige, kapatayin. Tangina mo. Wala akong kakainin dito. Tanga. Balik na L1, boy. L1 na lahat. Para drop Hagdan, pre, image. hagdan, Galing pre, hagdan, Red 1. Sige, nice one. Naunahan ko yung Napalo ah. Cutty Thompson here. Ay na, galing L2. Ayun na, likod pa. Cancel pa. 37 na, 37 pumunta Compress ulit. na muna. Compress na muna lahat. Pa-drop image ako. Compress na L1. L1 na lahat. L1 na lahat. Huwag kayong bumaba. 3, 2, 1 drop image niya, boy. Right. Image. 3, 2, 1 drop Natawa ko, L2. Ray ah. L2. Baba. Ito, boy. Red 1. Tangina mo, bobo. Tara, baba. Dito na. Platform na. Makapal to ha. Platform na. 3, 2, 1, epes ha. Akit ka agad ha. 3, 2, 1, tara. Akit na. Akit na epes. Akit na lahat. Akit na. Brawler, akit na. Sword D. 3, 2, 1, tara. Push, boy. 1. Didiretso ko kay Red Gino. one. Nasa likod nyo yung bala, Sige, paubos pa. Paubos ako. Spin ako kay Gino. Sige, dito pa. Bawas pa tayo. Oy, Pinoy ha. Uy, bobo. Yung Oy, Pinoy, bawas pa tayo. 3, 2, 1, tara. Baba, Kane. Baba, Kane. Sige, Josh. Ready, 1. Time mid. Sige, paubos pa. Tara, papush ako. Baba na. Tara, baba. Pasok kayo mid. Tara, baba. Pa-compress nga ako. Image nga kayo dyan. Image na. Tara, baba. Pamid tayo. Pumasok sa il yung Valhalla. Mid. Pasok kayo mid, mga namatay. Red 1. Ito muna. 7, 6. Red 1. Hagdan. Tangina mo, bobo. Pasugod pre. Puking ina mo, namatay ako kay si. Sige, patayin nyo yan. Nasa baba. Papatayin nyo nasa baba. Ready? 1. Sige, paubos ako. Hindi ako makapindot. Paubos ako. Naglalak na. Dito na, mid na lahat, boy. Pamid na lahat, boy. Pasok ko na mid lahat. Pa-compress na ako, boy. Doon na tayo sa boy? Sa MF tayo. Hindi ako, Ray. Compress na, 3, Ayan. 2, 1, drop 51 pre, 51. MH lahat, MH, 3, 2, 1, tara baba. Platform, tara pa-laser. Pa-MH ako si Joel, boy. Tara, pataas, akyat, platform ka. Naang ko yan, boy. Sige, boy. Dito na, platform na lahat. Compress muna platform. Compress na kaagad, EPS. 3, 2, 1, tara, akyat na EPS. Akyat na lahat. Papush ako. 3, 2, 1, tara, push, boy. Ready, 1. Wala na, manipis na to, boy. Sige, papakit na. Sige, Okay na, bawas okay pa kayo. Yung likod nyo naman. Puking ina mo. Malinis Likod po, pushing nalinis ha. pa, Galing likod hagdan pa. pushing. Sige, paubos pa ako. Paubos pa, boy. Sige, palag pa kayo dyan. Palag pa. Puti na reso ah. Palag pa, boy. Pasok tayo, R, boy. Ano, bumubunot na yung mga kapikayan ko ah. Pasok na, R. Wait lang, kapatay ko lang. Sige, boy. Pasok lang, R. Hintayin pa tayo, boy. Wala pa naman. Yung, Exen, pare. 8.
47, boy. Archer nga 47. akyat doon, Archer doon akyat. 8. Akyat pa, up Jin, Oh, party mo meron nga John, umakyat doon Jin, papatay ng OT. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, ready 1. Well, paakyat nga ako doon niya. Papatay yun ng OT yun niya. Hindi ko na binii yung hype na Sige, yun. papatay nga, popobus nga. Party ko nga, akyat nga tayo, tara paakyat nga tayo. Diyan lang kayo sa R1, tara baba, party ko, baba. Party Oy, ko, baba. pinaka-cover, pre, sa OT nila, pre. Oy, ba? Anong oras yan? Ah. 3, 2, 1, tara, drop image nga kayo, tara pa, Arto na. Arto na lahat. Gago, Arto na lahat. Anong putol-putol oras yan, kasi. boy? Anong oras yan? Dito. Tara, Arto na lahat. Arto na, akit na Arto. 4-3 yata yun, 4-3. Akit na Arto, akit na Arta. Arto na lahat, boy. Arto na. Walang nakasabay. 3, 2, 1, tara, push nga, boy. Gago, sino kasing nun? Gawnahan mo. Ready? Tara, boy. Dito, Chino. Ready, 1. Putang ina mo. Kaya ako citizen. 49. Dalawa lang, pre. Ay, Wait, naka. Dito. Wait lang, boy. Ito ba, isa ba? Gago, dami. Pa-right tayo. Tara, pasok tayo right, boy. Pasok tayo right. 8, 7, Ako muna, 6, Raya. 5, 4, 3, 2, 1. Ready? Tornado. Kukingin mo, di pa Sige, ako ready, mabitaw. 1. Sige, pabalagbag ako. Sige, paubos, linis pa. Linis lahat. Oh, sorry. Linis lahat, sagdan, red 1. Sige, papatay, paubos. Compress na R1 lahat, pasok R1 mga namatay. Si Pulgoso. Pasok na R1 kagad, boy. Galing R2 at 3, Yung Dirk. 2, Patay na naman ang mga tropa. 1, drop image na lahat, pa-image 8, 7. Sige, clash muna tayo dito. 8, 7. Galing Yung mga agdan kapatid, yung C. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na. Papesto na lang, boy. Pwestuhan nyo na, boy. Pwestuhan na. Papesto ako. Pabalagbag Tanga ako. yata to. Sige, paubos pa, boy. Paubos pa. Pasok right ka agad, boy. Mga namatay, revive ka Yung agad. J-Max nakabigay na, pre. Wag na kayong magpahintay magreso, boy. Sagda na, patingin ako. Ready? 2-5 yan eh. Gago, sino yun? Sapahin ko ulo mo. Yan lang tayo, set, ah. Sige lang. Sa R1. Sige pa, R1 muna. Wait, Clash muna may tayo, Max boy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Pabalagbag ako. Pinoy din na, pushing kayo Pinoy. Sige, box lang kayo. Sa box lang kayo. To, boy. Sa box kayo. Sa box, ready 1. Sa box kayo. Ay, Sa yung box. Mars. Sa box lahat. Sa box. Left and right yung box, boy. Ready 1. Left and right sa box. Yung Sorry. Sige, paubos pa sa box. Sa box pa. Ready 1. Sige, paubos pa sa box. Paubos pa sa box. Galing R2 pa, boy. Diretso, pre. Sige, R1. Pasok lang R1, boy. Pasok kayo R1, boy. Sige lang. Clash tayo, boy. Clash lang. Pasok lang R1. Okay, ready? 1. R2 galing, boy. Ayan pa. Second wave pa. Boy, may ginagawa ko, boy. Wag ka muna magulo, pwede. Okay, paubos pa yan. Galing hagdan. Patay ako, sabi ni. Sige, ubos nyo pa. Sige, balagbag pa, boy. 7. Pabilang ako. Ready, 1. Sige, bilang pa. Wag na pumasok, boy. Wag na kayo pumasok pag namatay kayo. Sige, palag pa kayo dyan. Paapak tayo. Left. Apak left. Ubos nyo ba? Ubos nyo? Ubus dito. Tara, pasok tayo right. Pasok right. Mabilisan lang. Bagong dami pa dito. Dami pa nito. Ay. Pasok Ubos right. na nga, pre, ubos na sila. 8, Nagpapasok lang yan ng iba, 6, boy. 5. Galing hagdan na. 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na, boy. Pabalagbag ako. 6 minutes. Sige, pabalagbag ako. Sige, ubos pa. Sige, paubos pa. Ken, discarte mo nga doon. Try mo pumindot, boy. Negative to, boy. Pag ganito, boy, papatay na ako solo dun. Sige lang. Yung Marami jet, tayong pre. signal. Nakabigay Try na mo lang. yung jet. Try mo lang, Yung boy. jet, pre. Padiskarte lang ako. Try mo lang. Ay, sala. Takbo ko, may pareso na lang. Gago, pinatay ako. Discarte mo. Try ko mag-left, pre. Try mo, boy. Sige, habang busy lahat dito, boy. Sige, papatay, paubos pa. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Sige, sa box. Pwede nung nasa box. Sige, pabalagbag pa ako, boy. Paubos pa.
Ubus pa yung nasa box. Ubus pa. Ready, one? Sige, paubos pa. Sige, paubos pa, boy. Paubos pa. Nasa box. 4, 3, Iba nyo itutok pre, Jeff Cutie nyo itutok pre. Nakabihin na si Jeff Cutie. 1. Ready? 1. Sige, paubos pa. Napindot mo na ba? Nasa MF na ako, Kaya Sed. kumambo na. Sige, papumindot ka nga, boy. Hindi, andito ay Pinoy, pre. Papadaba lang ako dito, pre. Andiyan ba yung Pinoy? Nasa reso na lang ako. Inano ko ng AP, pre. Pasok right. Nakadaba ako dito, Sed, ah. Pag lang pala sa Kiwad kanina. Eh, saan ba sa Kiwad? Kung nasa Sige, market pasok pala. lang right. Pasok right. Nasa market yun. Dapat ko ganito, putang ina. Putang ina. Malas. Putik. Wag na nga pumasok ng right, boy. Wag kayo pumasok ng right. Wag muna. Palinis na lang ako dyan. Bobo mo. Ang ganda ng tama. Fuck. Pasok tayo left, boy. Left tayo. Left. Pasok kayo left. Pasok left lahat. Kaya pala inugot ka na pababa eh. 7, 6. Andito ako sa MF, pre, ha. Sa may ano, pre. Nakaw ko pre, nakaw na ako. Right side, pre. Ng computer, gilid. Kanan. 1. Tara, para Pareso na lang ako. L2 nga, Red 1. Tara, baba. Para akit. Akit tayo, boy. Akit na lahat. Pakit ako. May computer, pre, ha. Ay! Red 1. Puking ina, binakipas. Andyan Eh na, baba. inaanlian na kayo ng inaanlian ng balala pre. Ang pasok Inat na nga kayo, kayo. Pasok kayo left. Pasok left lahat. Pasok left lahat. Pasok kayo left. Nag-MF na balala, pre, ha. Sige. Nasa Pasok MF left lahat. balala. Pasok left lahat. Pasok left lahat. 8. Nag-miss yan pre. Sa akin tumira yan, mga tanga. 5. Wait, baka Yung jet, makakombo yung kinukombo kayo. Puking ina, may isa pa pala. Ay, galing L2, boy. Hindi. 3. Paubos ka ako. 3, 2, 1, tara, baba. Image lahat, baba. Manipis to, Sed, ha. 350 to 450 lang to, ha. Baba, pa-laser. Meron dito sa akin. Pa-laser. Akit niya tayo. Akit. Need ko reso. Tara, akit na. Diretso ka agad, Saan ha. yan? Left, right. Akit. Right ito, right. Akit na, boy. Pareso ko. Akit na lahat. Eh, Tama? diyan ka lang, Akit stand ka lang na. dyan, pre. Ready? 1. Paakit na kagad. Oy, Wala, Pinoy putang naman. mo, CD pala Yung reso. Oy Pinoy naman. Reso nga, nung swill pre. Yung Oy Pinoy naman, boy. Yung Oy Pinoy, Pinoy, pre. red 1. Hindi pa pala ako pre. Nagreso pala ako kanina. Ang konti. Ilan reso, talaga. boy? Ang konti na talaga. Eh, diyan ka lang. Steady ka lang pre. Sabi mo, pag re-revive ako, ha. Revive nga Di lahat. na. SP nga lahat, SP. Revive Revive lahat. ako, di na. Revive ka. Okay, Revive revive ako. lahat. Pasok right kagad. Wala ko Pasok right. Putang ina mo dito. Pasok right, 3 200 image nga lahat, boy. Image nga kayo. Pa-image nga ako, meron ba? May image ka, Terrain, ha. 3 200 pa Arto na. Bypass nyo nga yan, Arto, boy. Bypass nyo. Baba-bypass ba? 3 200 palagan nyo nga lang, boy. Palagan nyo na lang, boy. Papalag na lang ako. Hindi kaya ma-bypass. Sige, papalag na lang ako, boy. Ano pa Sed, kaya pa to. Kaya pa ba yan? Hindi, marami pa kayo dyan sa R1? Marami pa kayo? Pasok R. Palabas ang- Pasok R, sige boy, pasok R. Pasok R, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Manipis na to, Sed, oh. Palinis ka saglit. Palinis muna boy. Palinis muna. Ready, 1. Palinis. 47 na, 47 pre. 2, 1, tara, baba. Makakababa lahat. Baba. Muna, pre. Palaser nga tayo lahat. Palaser. Manipis lang to. Walang tao sa MF pre ha. Manipis lang to. Palaser ka agad. Akit na kay Sed. Sige, wait lang. Walang tao dito Akit pre. na lahat, Walang tao akit dito na pre. lahat. Akit na lahat. Paakit na ako lahat, boy. Paakit na ako lahat. Yung pow type. Akit na lahat. Kailangan namin ng tao dito, boy. Akit nyo na lahat, boy. Pa-discarding nga, boy. Akit na lahat, boy. Ayun na, galing hagdan. Ready, 1. Sige, salubungin nyo. Naglalakad, boy. Kalat na yan, boy. Galing L3. R3. Galing R3. Kalat na yan, boy. Hindi na makakaabol yan, boy. Sige, papatay. Ready, 1. Galing L3. Wag. Running mate, naglalakad Galing L3, na. cancel. Lalakad. Galing L3, boy.
Galing kumakombo, red 1. Yung kumakombo, papatay boy. Yung kumakombo boy. Sige, res 1 pa boy. Res 1 tayo boy. Res 1. Galing L3 pa cancel boy. Galing L3. Galing mid pa. Sige, ubos pa well, mid yung mid. Yung mid well. Yung mid. Red 1. Paubos pa, papatay. Yung galing mid. Ready 1? Yung kain X. Sige, balagbag pa boy, pa cancel pa. Putang. Nice one. Ah! Hindi na tayo reso kaya Wag na. Di ba wala kang SP? Nice, Revive di mo sa na. lahat. Revive na kayo. Baka di Nice, kayo di lahat. makalabas. Nag-resto yung Sid. Gago. Sige, labas na kayo boy, labas na kayo. GG's, nice. Malas minute po. 30. Butin. Nakaiken boy. Nice, G's lahat. Nakikin daw pandaya pre. Tipat mo. Kawawa kay Kewangad. Tinamad mag-war. Sinubad. Boboy. Tangina, ganda ng combo ni Joel. Nice one, Kuya Wad. Ang galing mo. Ang galing. GG's lahat boy, Trust nice, tower G's yun. lahat. Tangina ni... Gusto ko rin boss ko pre. Ba't kaya? Tangina, buti may natira pa kayo dun boy. Nagsikalat na sila eh. Putay na nung pumindot. Naglalakad lang sila pre. Wala silang Kaya nga image. Galing sila mid. Obo. Sinalubong ko na dun sa mid. Diba do pre? Naka-gloves. Parang nagawa mo suntukan. GG's lahat.